รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะถ้าพูดถึงนักคิดนักเขียนที่มีชื่อเสียงของเอเชียคุณคิชอร์มาบูบานีคือหนึ่งชื่อในนั้นนะคะคุณคิชอร์เป็นชาวสิงคโปร์ค่ะและหนังสือที่ทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างมากคือหนังสือที่ได้เขียนเอาไว้กว่า10 ปีมาแล้วที่ชื่อว่า Can Asians Think คนเอเชียคิดเป็นหรือเปล่าจากหนังสือเล่มนั้นคุณคิชอร์ก็เขียนหนังสือต่อมาอีกหลายเล่มนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่ได้รับความสนใจอย่างยิ่งเพราะว่าเขามีแนวคิดที่น่าสนใจแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยค่ะนอกจากการเป็นนักเขียนแล้วคุณคิชอร์ยังเป็นอดีตนักการทูตมือฉมังของประเทศสิงคโปร์และปัจจุบันเขาดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีของลีกวันยู School of Public Policy มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์อีกด้วยค่ะเมื่อไม่นานมานี้ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับศาสตราจารย์คิชอร์นะคะในโอกาสที่มาเยือนเมืองไทยมาร่วมฉลองงาน50 ปี TMA ค่ะไปฟังวิสัยทัศน์อันเฉียบคมของ Professor หรือว่าศาสตราจารย์คิชอร์กันนะคะเกี่ยวกับหลากหลายประเด็นอย่างเช่นการเติบโตของภูมิภาคเอเชียรวมถึงการมี2มาตรฐานหรือหลายมาตรฐานของประเทศตะวันตกต่อประเด็นความขัดแย้งต่างๆในโลกค่ะProfessor Kishore, what are some of the important global trends that you see today? Well, I think the most important global trend that we are seeing today is the return of Asia. And I call it the return of Asia rather than the rise of Asia because from the year 1 to the year 1820, for 1800 out of the last 2000 years, the two largest economies were always those of China and India. And it's only in the last 200 years that Europe took off and North America took off. So the past 200 years of world history of Western domination has been an aberration. All aberrations come to a natural end. So it's perfectly natural to see the return of China and India and the other Asian countries. India has a new Prime Minister, Mr. Narendra Modi, and with President Xi Jinping of China. Would these two leaders be able to transform Asia somehow? You know, Asia is very lucky because the three most populous countries in Asia are China, India, and Indonesia. And amazingly, by a remarkable coincidence, all three countries now have strong and decisive and capable leaders. Xi Jinping has accumulated more power in his 1 year in office than all his predecessors did, and he's effective, strong, dynamic. Mr. Modi, when he was Chief Minister of Gujarat, and I met him, under his leadership, Gujarat was growing at 12 or 13% a year. He's a can-do man, he gets down to details, and he gets things done. And Governor Jokowi of Jakarta, who's just become President of Indonesia, I spent 7 hours with him in December. I discovered he's also like Mr. Modi, a can-do man who's focused on getting things done and improving the livelihood of his people. So this means this is quite unusual and quite remarkable that the three most populous countries in Asia at the same time get three strong and effective leaders, which means there's tremendous opportunities here in Asia. เมื่อปี 2001 ศาสตราจารย์คิชอร์ได้ออกหนังสือชื่อ Can Asians Think ซึ่งทำให้เขาเป็นที่รู้จักในระดับโลกโดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับความสำคัญและศักยภาพของภูมิภาคเอเชีย This is 2014 so can Asian think That's a very good question. As you know, when I wrote my book, Can Asians Think, my answer to the question was yes, no, and maybe. And that answer remains the same because I think, you know, on the one hand, this is the moment of greatest opportunity for Asia. These are the best years that the Asian countries have experienced in 200 years. But the question is, as we arrive at this moment of great opportunity, will the Asian countries, especially the major Asian countries, learn how to get along with each other? I worry, for example, about the relationship between China and Japan. It is going from bad to worse.
I worry a bit less, but I still worry a bit about China and India, whether they'll cooperate and collaborate with each other as they become stronger powers again. And I also worry whether the ASEAN countries will be able to take advantage of this unique moment to implement all the provisions of the ASEAN Economic Community. This is the time for Asians to demonstrate long-term strategic thinking. And if they succeed, then my answer will be yes.